Koktisalo Binapani Club ni Sakthar Mumbai Binapani deng nokhlawalu aji jakha fin loiji juku goria ter panda pandawa naroi engai manjakha Mantri Sushant Chaudhary te Tiprasa Hamkrai Mantri Bikas Deb Burma Bisi brum ni haike taklai bo goria matai ter khalainani luwa jimung naharmani jirania amchaini Binapani Club goria ter no kitingai amchaini lukurok ni bisingo shipka khatung mung tai tongthong mung ni boyar paithago Koktisalo Binapani reng nokhlawo khlaijakha philni chichuku goria ter pandao narwai engai manjakha Mantri Sushant Chaudhary te Tiprasa Hamkrai Mantri Bikas Deb Burma Chati ketar mucenggai terno chengsawiri kha hastini transport Mantri Sushant Chaudhary te Tiprasa Hamkrai Mantri Bikas Deb Burma pandawa goria terno rugai amchaini kisa sukchukya nukhungni borok rokni yago Binapani Club ni bukhakte yafari rijakha richum pandawa kok sanani thangai hastini Tiprasa Hamkrai Mantri Bikas Deb Burma saka melawo jong malai layo te jong tonto khailayo mela mane jong jaga milon o melaw phaiyo jong khoroksa malai layo jong chini halok no krak khailayo abai le bagino muti hai mela important jong jara muti hai mela khanya no mela bele hambai no khazani tapukte bukungso chini sarkar phaimani pore norok nukhuna norok jotona saimano jong baba goriani suti agi koi din man chini sarkar phaimani pore jong 2 din suti ghosona khaijak sarkarini toraf tere tei chini sarkar phaimani pore ang Tiprasa Hamkrai Mantri ang nongno sawo je chini kama thangjak je hapung hatai teima teisa borongni bumung parani bumung jong tuluk khayoi chini o bumung rokno jong tabuk agini je kamai thangjak rokno jong tabuk naitugoi chini sarkar aste khai tubui tongphai norok jotona saimano borongmani bumung hatai kotorongkha tei gonda sorani bumung gonda teisa khaiga Maharaj Bir Bikram Birbhumni bumung chini Maharaj ni bumung khaiga hoko teisa Dumasora ni bumung hoko teisa khaiga jotono tuluk khaiyo chini sarkar chini je kamai thangjak chini agini hapung hatai teima teisa norok jotono saimono aboni bagino chini je kamai thangjak manoi chini chini Tiprasani kamai thangjak chamung tomung rasamung kanmung chunmung chini sarkar phaimani pore jong tuluk khaiyo agini che chini tomung chamung no jong teisa agini haigeno jong romnani naitung aboni bagino norok jotono chini dofani borok jara sikito borok norok thana angkoyo chini je tomung chamung jong romoi manare lainai jong jodir tomung chamung no jodir rom manare gi hangkai chini mung kumai thanai aboni bagino chini jara समाजनि जरा शिक्षित हंतनाय रक बरं थानो आं आपिल खायो chini jong शिक्षित माने परे आं नुखा जरा शिक्षित बररक बेसिरभाग शिक्षित बररक chini tomung chamung chini kanmung rokno jotono kemana dike thangmano romoi dalgya aboni bagino tuluk khayo jong chini kanmung sumung no jong jara samajni jara sinai hini tongnai rok jong borok no jong romoi manare nai unya ka chini mung tongmung chamung jotono kamai thanai te last ang pokso ani joto dofano jara siklai chalai rok ang abedon khainai Baba gorian thani ang tiainai chini sikla rok hamya digi thang tongkha phejak manei bai te suplajak manei bai moni hoite jong tuluk khaya karima phainai inya ha chini samaj don som thanai Baba gorian thani ang tiainai he Baba goria chini chere rokno bakhaw kok saridi wan sumari di tei sisari sidi tei jong takuk na hamjak mari di tei dofa hamjak mari di joto maya hani kori chini Baba goria joto no mano
Aman bagano baba goriano ang diay nai takuk bai takuk suna hamjang mani sidi. Tei jini to pharok जों थै रिलाया थै मारि लायनाय थै रक्तदान माने जीवन दान जों थै नांगुरखाय जों नायथुगै मालाया जिबियाव जेखुनु एक्सिडेन्ट नङै थाङाखाय अपारेशन खायना थाङाखाय जोंनि दफारावखाय थै रिनां गिरि जागौ थै रिनानै गिरियै थै रिखाखाय जीवन दाननि बाहाय खालायो आबायनो फागैनो जोंबो जत आगौगै जोंबो बुनि दफाहाय थै रिलायनाय जों थै रिवै कायसा जीवन दान खाय পুষ্পস্তবক এবং ঋষা দিয়ে বরণ করে নেওয়ার জন্য পঞ্চায়েত সমিতির ভাইস চেয়ারপারসন শ্রী প্রীতম দেবনাথকে বরণ করে নেওয়ার জন্য অনুরোধ করছি। Jiraniani simi molinni kokthum chini khorang